potongnya. Apa potongnya? Hei, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Mas Nadin. Ini ndak lagi dandan mobil, mau masang gardan. Gardannya rusak lagi ndak. Ini udah dilepas, tinggal ganti. Pasang nanti lepas lagi, pasang lagi. Jangan. Ya. Ini di bengkelnya Mas Nurman. Aduh, pengong ya kamu. Nah, ini bengkelnya nih. Ini Mas Nurman ini namanya nih. Lagi ngelas. Mantap, Mas. Nih. Habis ngelas ini tadi. Ini yang satunya ini namanya Pak Mami. Nah, ini gardannya udah. Ini tadi udah dibetulin. Piye? Angkat ya. Tak resik lemi. Yo. Ini udah gelap ini dah. Sore soalnya. Tadi udah habis tengah hari tadi. Ya. Itu katanya dah. Nah, itu masih dibersihkan tuh lem-lemnya itu. Nah, tanggal 18 pula bulan Hah? 4 terus 19. Masih tanggal di dalamnya. Iya kah? Siapa yang naruh tanggalnya? Aku. Iya kah? Nah, ini yang rusak ini. Ini mau dibetulin juga ini. Ini tempurungnya ini yang sudah kemakan. Makanya bunyinya gruk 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 gruk, gak enak kalau di bawah. Nah, platnya nih DA8734LE. Nah, ini mobil Banjar nih, Kalimantan Selatan nih. Ya gemblong. Ngelas-ngelasnya sampai sempitan ngono, Lek. Waduh, jan piye to iki? Ah kok murup ngono? Nah, kalau yang itu supirnya sampai seharian itu nunggu itu. Tuh. Ya ini ya keadaannya di bengkelnya Mas Nurman ya kayak gini nih. Gak ada mobil yang rusaknya sedikit. Banyak rusaknya. Banyak rusaknya. Lagi. Banyak. Gemblong. Wes bro, diangkat ya? Awas lho, Lek.
Wah, aja diencengi. Wah, kepletikan iki kok. Anake cek sitok lho. Nah, iki Mas iki lewemu iki. Jinuk-jinuk iki. Ya wis ngene iki ndah, keadaane lek ning bengkel iki ya bergura-ria. Ora bergura ya yang cepet tuwek, mikirke mobil megawe kadang ya rusak ngene ya wis mumen biasa ya ngelu. Nah. Pur, angkat Pur. Sik to. Iki lho, ngasih wong ngelasi lho. Wah, apik men iki ya. Kaya kembang api. Wah, iki diangkat iki ndak. Gagane apet lho ndak. Enek setengah kintal. Tapi wong sita sing ngarepe lemu kok rasa ae. Ora apa-apa. Harusnya belajar banyak melas kok. Bayar lho kuwi njemuk tisu. Iya. Hari ini sarapan gardan kita ya. Nah, hari ini Ini ngarannya baut 12. baru 12, terus Ini murnya mur umurnya. 12. Terus itu tutupnya Terus ini baut 12. Nah, terus tutupnya yang mana? Ini mur 12. Kok bolak-balik Ini- terus, Bang? Ini kunci 12. Kunci T ini Nah, 12 juga Nah, nah. itu kunci T ya. Nah. Oh. Ini pipa ngarannya. Iya. Pipa. Pipa Ah, ngarannya. kalau orang Banjar ngarannya pipa. Nah, ini baju tapi jadi lap. Nah, ini lap ngarannya. Saya paham. Nah, kalau orang Banjar itu bilang ini ibaratnya itu ngarannya. Nah, Ini gardan kedua. Nah. Pasang keduanya di belakang satu, di depan satu. itu dah gardanya 2 itu. Mobil 1 gardanya 2. Wah, mantap. Jadi rusak 1 tinggal pasang 1, satunya dibetulin gitu terus dah. Ngaleh Pul, tabrak. Nah, ini supirnya Pak Ndut. Terus, lagi kah? Terus, lagi kah rusak kah? Op! Kalau dibilangin kalau nggak keras nggak dengaran nih. Mengemot remnya. Ini jalan Ayani, Desa Gandang, Pangkuh 5, Kalimantan Tengah ndah. Ini mobilku ini waduh dhewe ndah. Kok Lampung ini ndah. Wih, BE 9725L. Lampung, Mitsubishi. Itu udah lagi masang lem tuh bengkelnya itu. Nah, beliau dikasih lem biar enggak merembas olinya ke bawah. Harus hati-hati nah itu. Habis itu terus dipasang. Habis pasang lem.
lama nggak kerja ndak, posisinya cuacanya hujan terus, jalannya rusak, jalan Tangkuh sini ya itu. Aduh, apanya tadi? Aduh. Benar belum itu ndak. Pak, mana ini kantor Trisakti ya? Oke. Iya. Ada apaan, Pak? Yang gemuk tuh ah, Yang mana? orangnya. Itulah. Yang pimpinan yang di sana. Ya supirnya yang ada nih. Oke. Nah, udah masuk itu ya, gardanya. Tinggal baut. Nah, itu baut dah. Oke indah ya, gitu aja ya. Jangan lupa di like, share, and subscribe. Oke. Jaki dot.